Ya moratuwa wa ka he mantsibeng a matla letsatsi la ka jeno letsatsing lena leo morena a re etseditseng lona re betse go tswela pele he ka molaetsa o modimo a re fileng ona letsatsi la ka jeno o re tlo tla re tswela pele ka ona mme gopola hore morena modimo a ke se tlo re lokisetsa molaetsa o seba eba ha hona yeo a tlo thusea ke ona molaetsa o morena modimo ka mehla o dula a batla hore thusa ha ona le pina e hlahang bukeng ya difela tsa Sione e le nngwe ya laya wa kgalema ela wa phidisa wa timetsa o etsa ka mo a ratang ka teng e le go morena modimo a ke kenga etsa ntho e se tlo re thusa e le hore yena ha ina morero wa hore e tlo tla e re fetola e re matlafatsa pela modimo wona wa rona ya hore mo tshepileng ya halalelang wena moratuwa wa ka mantsibeng a matla letsatsi la ka jeno he moratuwa wa ka hona le dintho tseo re hlokang hore re di fihlele mme o tla ukwa hangata motho a ntse a ntse o botsa hore na monna ha o nke kgato keng o hlolwa keng o tla ukwa bua mantswana a re ke na le letswalo ke a tshaba bana tseba ntho e keng ka be ke ile ka enka gale ho ja se ka boi bona baka o bona letswalo le sitisa ho fihlela dintho tse ngata haholo kana go mo fumana hore motho yena wa re tlatla papate ka lebaka la boi kapa letswalo ebe re a hloleya mantsibeng a letsatsi la ka jeno moratuwa wa ka ke rata hore ke re tlotla re bua ka sebete sa Tafita sebete sa Tafita matla a Tafita matla a Tafita sebete sa Tafita the boldness of David morena Jesu a bokwa haholo he wena moratuwa wa ka mme go tlo bua ka ena monna ena matswa letsatsi la ka jeno le sebete sa hae o bona kana go ngwa ntho di ka dula di ntse di tshwana ha fela re le boi ha fela re tshaba empa ne ha re na le sebete ha re na le sebete sa ho etsa dintho di a etsahala ke batla ho dumela hore batho bohle kaofela bo go bonang ba ruile ko bana ba saka ba tshaba di test ba saka ba tshaba ntho re bitsang risk kgwebo ba ile ba re risk di diteng di le siko go beng re ya kena mme ka jeno re bua le bo ka bona ile batho ba baholo ba fitletseng dintho tse kgolo wena moratuwa wa ka lebitso la morena Jesu he le wena o tlo fihlela ntho tse kgolo mme ke rapela modimo hore a o fe sebete sa Tafita sebete sa hore dintho di sa etsahale sebete sa hore maemo a sa o dumelle but ha o utlwa sebete sa hao matla a modimo ka hare e le hore sebete sena sa Tafita ke sebete sa tumelo so ke tlo bua ka sona wena moratuwa wa ka e motle ya ratwang ke morena Jesu Kriste haholo mme ke kopa he wena moratuwa wa ka re be se re tla lentsweng la morena modimo mona he re bukeng ya pele ya mo profeta Samuele kgaolo ya 17 temaneng ya 50 35 ya moratuwa wa ka ke ka 14 re bale ha mmoho Saule a re ho Tafita o keke wa lwana le Mofilista eo itse o sa le mohlankanyana yena ke monna wa ntwa ha isale e le botjheng ba hae Tafita re ho Saule ke le mohlanka wa hao ke modisa wa dinku tsa ntate ha ona ho etla u kapa bere ho nka konyana mohlapeng ke ne ke tswa ho di phallela le ho di bolaya le ho namolela konyana hanong la tsona me ha ne di ntsohela matla ke ne ke di tshwara ka ditlena tsa tsona ke di bolaye ke di timetse Dawili yona bere mohlanka wa hao o di bolaile mme Mofilista yeo wa leqai o se aya ba jwalo ka tsona o ba no nyedisa makgotla a modimo o utlwang haleluya o ba no nyedisa makgotla a modimo ya utlwang lebitso la morena Jesu le bokwa haholo he mona ditaba tsena tseo re di balang re bala ditaba tsa mohlankanyana Tafita mme mohlankanyana Tafita ho tiara ha mantswe a buang ke Tafita a utlwahala ba pheta pela Saule mme Saule a mmitsa mona re ntse re sheba hore na ha ntla o fihla mona ma sa bua le Tafita hore le Saule ne le morena
wa mabotho ao a Israel. Me a re sheba o thwe mabotho ana Israel ana lona le ba Filista ba bang ba le thabeng ena ba bang ba le thabeng ena. Jwale hona le noka dipakeng. Me Bebele bua mantsana ere hona le monna a neng a dula hlaha ka matsatsi le matsatsi. Monna eno wa Selwane wa se wa Monnaila ho tona dula hlaha ka matsatsi le matsatsi. Hoke a hlaha monna enwa ebe o re mphe monna ke tle ke mmolae. Monna eno ha ke mmolaile lona le tla laolwa ke rona. Monna eno ha le ka mpolaya le rona re tla laolwa ke lona. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe. Ho thwe batho bohle kaofela ene e re ha monna eno a hlaha ebe batho bana kaofela ba tshowa. Ho thwe ebile Monnaila o tswa magotleng a ba Filista. Lebitso la hae e le Goliatha wa Gathe. Ho bolelele ba hae ene e le ditse tse tsheletseng tse nang le bo ahlamo ba seatla. Haleluya. Monna ena ho thona tshwara dibetla tse kgolohadi. Ona ile a lwana ho tloha botjheng ba hae re bona ha re hlaha ka mane. Empa hona le mantswe a ile ha bua. Ho thwe Mofilista a etswa a re kajeno ke nyedisa makgotla a Israel. Ha o sheba temaneng ya 10 a re kajeno ke nyedisa makgotla a Israel. Haleluya. Mofilista eno a tswa a re kajeno ke nyedisa makgotla a Israel. Ne monna re lwane le yena. Haleluya. Ho thwe Saule le ba Israel bohle ha ba utlwa mantswe a Mofilista eo ba tshaba me ba tshoha haholo. Haleluya. Haleluya. Jwale Dafita o ne a le teng he e le morao wa bitswang wa monna a bitswang Jese. Me ana le bo abuti hae kaofela yena e le monna ngwana wa ofela. Ho thwe yena o na dula a disa kwana ya bantato wa hae ore a ko hlwela bo abuti wa ba le ntwe mane. A ko ba hlwela o ko ba fe dijo khutle o ntlisetse aleho ya hore na ho etsahetse jwang. Lebitso la Morena Jesu ha le bokwe haholo. Ho thwe Dafita a siya dintho tsa hae diphoofolo le molebedi a tsamaya mathela ntweng. Ho thwe a sa bua le bona a bona monna wa Monnaila yeo lebitso la hae e leng Goliatha wa Gathe a etla tloha magotleng a ba Filista a sa bua ka mokgwa ola wa pele. Dafita le yena a utlwa mokgwa ola wa ile a bua ka ona ko feng ke nyedisa makgotla a Israele ne monna re lwane le yena. Haleluya. Jwale Dafita itse ha utlwa mantswe ana ya ba bohale bo ya hlaha ka hare a re utlwa monna yeno wa Monnaila monna yeno wa lekane o re nna mphe monna ke rwa haka mogotla la Israele ke a le nyedisa ka mantswe a mangwe banna bana ba bokane mo. Monna eno a re ke bona le basadi kaofela haeba le basadi kaofela mphe monna re lwane le ye ha ke mmolaile monna eno le tlatla le buswa ke rona le inehele le betla sa rona. Empa ne ya ba monna eno ho betso bua mantswena o re haeba le mpha monna ya ka lwana le na ba one thola e tla ba re ampolaya e tla ba re ba lona. Mantswe ana ya o monna eno na bua itshepa. Ha o ka wa sheba o thona le motho ana tletse ditshepe a apere dintho tse bima haholo hobane ne le monna wa ntwa. Monna eno o tloha botjheng ba hae o ne a lwana e ne le monna hadi wa senatla monna hadi wa Monnaila hadi. But Dafita ena ha bone Monnaila. Dafita ha bone motho e saleng a lwana ntweng. Dafita o bona le kai hobane bohale ba Dafita mosebete sa Dafita sile sa hlaha ka hare ho yena. Ya ba Dafita o hopola hore na yena ke mang. Ya ba ga nkeke ka dumela hore modimo a roha kuye ke ntse ke le teng. Sebete sa Dafita moratuwa wa ka Dafita re ke tla tamela monna eno ke mmolaye. Monna eno o ila utlwa bohloko ba ho mantsana hae a re ho thunyediswa mohlanka wa modimo. A re banna bontate ke bona bontate le tlwelletse motho o nyedisa magotla modimo o phela o nyedisa modimo wa rona na le utlwa ntwe. Moratuwa wa ka monna eno a bitswang Dafita o go ruta o yemela modimo wa rona maemong ohle. Re tlameha re be sebete sa tumelo re be le tumelo ena o thweng tumelo e manganga e hana. Bona moratuwa wa ka Dafita o hanne jwalo a sentse a fuwa
bopaki ba monna enwa ho twe Dafita le yena o mo utlwile go monna enwa ha bua ho twe banna ba Israele ba bona monna eo ba mmalehela ba tshaba haholo ya ba monna enwa banna bohle kaofela ba baleya ya ba ho fihla modisana enwa ya tswang naheng ya bitswang Dafita bana ba kanne ba semba mo nkela hodimo haholo kganthe monna enwa o na le sebete ka hare ho yena ya ba monna ba holwane ba haeba le ka o mothiba hore wena o batla o tlo shebella ntwa mona tsamaya o odisa dintho kwana bana ba leka mohlomo ba bua ka lerato ba ngwana bo rona o tlotla a ishwa ge mo shebeletse wa re banna go lona banna ntse le bona motho le gone re ya motshaba ho twe Dafita re nkeke ka tlohela o dibile setšhaba se ya mo phetela sa re monna ya mmolayang o tla etsetswa ka hore le ka hore ya ba mona o betse o fuwa dintho hore na Dafita ha o ka wa bolaya monna enwa ho na le ntho eo Modimo a tlotla a o etsetsa yona haleluya banna bana kaofela ba tshuile ho setse Dafita fela Dafita ke yena fela ya sa tshohang banna bana ba tshuile Dafita gore le monna eo o etsa enna o twa ha bua le mantswe le ha bua le morena o bua mantswana monna eno ya bitswang Dafita ha qeta ho mo hlapanyetsa hore taule bere ke di bolaile o re le lona le qailena le tla ba jwalo ka tsona ela moratuwa wa ka a re ke bolaile tau ke bolaile bere monna eno yena o tla tshwana le sona le yena letsatsing la kajeno haleluya Bebele bua mantsana ha etsela pele e re ya ba Dafita wa ya ka mora boikeletso bo matla haholo ba morena ba banna bohle ke le ka ona hana mahlo ba butiai ha ba bona Dafita a tswa ya ntwe a tsamaya ntse a le jolo ka a tswa motibo a itshwaretse nthonyana fela bana moratuwa wa ka temane ne ngopotsa temane ya diprofobia 28 verse 1 ba boi ba sa lokang ba baleya ha o sena motho ba lelekisa empane ba lukile ba sebete sa tau o tau moratuwa wa ka sebete se teng ka re ho wena ha ke re ithute ho monna ya bitswang Dafita re monna enwa o tla ba jwalo ka tsona haleluya ka jeno Jehova o tla nnehela matsohong a ka ke tla o bolaya ke o pome hloho ke nehe ka jeno lena dinonyana tsa lehodimo le dibatana tsa naha ditopo tsa makgotla ba Filista mme le lefatshe lohle le tla tseba hobane Modimo o teng Israele o kwa monna eno ha tloa nako a tloa thaka monna eno na ile a monyedisa a re o tla o tshwere thupanyana ona na o tla ho phofolo na ke tsho monna eno ona bona ile monna ngwana ho nyenyana fela a re gale ke ba rwa ha ka matsatsi a 40 o lebetse go bana ba Israele ba nkile dilemo tse 40 go tloa Egipeta ho ya Kanana haleluya morena Jesu a nka matsatsi a 4 a sa je a itimme dijo mosha a nka matsatsi a 4 brat 40 haleluya ya ba una sa tsebo go 40 ana a ntse ngabarwaka ka ona ka matsatsi ka ofera kgwedi le matsatsi mona eno na dula hlaha bua ntho e tshwanang ebe banna bohle ka ofela ba ya tshowa empa ne Dafita a re tloho nna ke o nele dinonyana tsa lehodimo le dibatana tsa nama ya hao nama tsa hao monna eno o sebete monna eno o tshwere mahumo yena o tshwere dihlomo kaofela empa yena o thwe a nka molamu wa hae a ya molapong a thwana ka majwe a 5 a boreledi a kenya pantaneng ya hae yo a neng ana ile ho yena le mokotlaneng wa hae a tamela Mofilista a tshwere chikitshane la hae haleluya mme Mofilista yena a tloha a tamela ho Dafita monna ya jere nthebe ya hae ya a mo eteletse pele monna ya neng a mo tshwaretse dintho haleluya ya ba Dafita ona ile a bua mantswe yana a re ha ke tle ho wena fela ke tla ho wena ka lebitso la morena o re ka jeno ke tlo o bolaya batho ba tla ba tseba go Modimo o teng Israele Modimo ya fa motho sebete Modimo ya hlaisa motho a le mong fela hore a lokolle setjhaba Modimo ya hlaisa motho a le mong fela hore a lokolle setjhaba sohle dithohako moratuwa wa ka Satana ka bua mantswe a le mangata
ho hlokahala monna ya sebete, ho hlokahala mosadi ya sebete ya re ke tla emela modimo wa ka, a re modimo wa ka ke rohakwa ke ntse ke le teng jwalo ka monna yona ya bitswang Dafita. Ha batho kaofela ba tshohile, ha batho kaofela ba tshaba, Dafita re nna ke tla tswa ke bolaele qailena. Moratuwa wa ka o na ile a ukwa sebete ka hare, o ile wa hlaha matla a ka hare, ho thwe motho yena o sebete jwalo ka tau. Ho thula tla batho ba mopakela go motho yona gale a bua mantswe a matsatsi kaofela ha rona re balehile, wena o modisana fela o tla etsa jwang? Ho thwe ba leka o mo apesa dintho diaparo tsa ntwa, a re ntho tsena tsa lona ha ke di hloke hobane ke na le modimo ya leng teng ka mehla yohle. Dafita re ho nna ke tla ho wena ka lebitso, a re ke tla ho wena ka lebitso la Jehova wa makgotla a Israele yo mo rohakileng ka jeno. Ho re Dafita a re ho Mofilista, o tlile ho nna ka sabolele ka lerumo le ka senene, nna ke tla ho wena ka lebitso la Jehova wa makgotla, modimo wa makgotla a Israele eo o mo nyedisang ka jeno. Jehova, haleluya, o tla o nehela matsohong a ka. Moratuwa wa ka, sera sena se teng pela hao, modimo tla se nehela matsohong a hao. O tlo hlola ka lebitso la Morena Jesu, o tlo phunyeletsa ka lebitso la Morena Jesu, hobane eo re mo tshepileng o ya tshepahala, a ke ke a re tloela, a ke ke a re lahla. Dafita a re wena le qaituwe ke tlo o bolaya, wena le qaituwe ke tlo o timetsa ka jeno, bophelo ba hao bo ke ke ba hlola bo eba ho wena. Moratuwa wa ka, Morena Jesu ya halalelang, Morena Jesu ya phedisang, Morena Jesu ya ka ho rona. Bibele e bua mantswe e re ya ka ho lona o matla ho feta ya lefatshe. Moratuwa wa ka, ho hlokahale hore pholo ha ibe ya rohakwa o ntso o le teng. Ha batho ba bua hampe ka batho ba pholositsweng, ha batho ba bua hampe ka modimo ya phelang, ha o hlokahale o re o tshowe hobane o na le Jesu ka hare ho wena. Jesu yo Bibele e bua mantswe ana e re ya ka ho lona o matla ho feta ya lefatshe. Ke mo eo a na le ka monna yena wa Dafita. Moratuwa wa ka, le mantsibeng a letsatsi la ka jeno ke rata hore ke re be le sebete sena sa Dafita sa hore maemong ohle re ya ka lebitso la Jehova wa makgotla. Nke ke kalapa ka lebitso la Morena Jesu, ke tla tla dinthong tsohle ka lebitso la Morena Jesu, hobane ke na le Jesu ya tloseng lefu le bophelo, hobane ke na le Jesu ya phelang, hobane ke na le Jesu ya matla ohle, hobane ke na le Jesu mohlodi wa dintho tsohle. Bibele e hopola e bua mantswe ana hore ha ho thwe ha ho letho le hlotsweng ka ntle ho lona lentswe leo. Morena Jesu ke matla a rona, Morena Jesu ke kganya ya rona. Dafita a re le ha le bontate bohle kaofela ba tshohile, nna nke ke ka tshoha. Haleluya, nna nke ke ka tshaba. E le hore ntho eo re ithutang yena mona ko mona re na le sebete sa tumelo, sebete sa tumelo. A re nke ke ka tlohela hore modimo wa ka rohakuwe ke ntse ke le teng. Ona ba khotla ao a Israele a neng e le morena Saul a ba eteletse pele, nakong eo ba eteletsweng ke Dafita pele e ne se le banna ba hlolang, hobane Dafita ha tloha ona ya ho modimo ebe o bitsa modimo ha mo jwetse hore athaka ka tsela ena, modimo ha mo jwetse athaka pota ka nqena, a ha ko ba nanyetse ka jeno lena, a re ya straight ka jeno lena, hobane ke tla ba nela ho wena. Sebete sa Dafita ona sa ile a bona modimo a mo lwanela, ha kopana le tau a e tshwara ka ditlena, a e hula ka ditlena, ebe ya shwa e bolaya. Bere ha e tla le yona e tshware a e sotha e robakanye melomena. Moratuwa wa ka, ntho e sa lokang ya bolaua, moya e ditshila ya bolaua, bolaya dintho tsohle tse sa hlongwang ke modimo bophelong ba hao. O amohele Morena Jesu e le morena le mopholosi wa hao, hobane Jesu ke matla, hobane Jesu ke kganya, hobane Jesu ke mmoloki. Haleluya.
Moratuwa wa ka, morena Modimo o hloka hore re matlafale, morena Modimo o hloka hore re hlole, mme re tlo hlola ha fela Modimo a le ho rona. Dafita o ile a hlola monna ile hae, Dafita o ile a hlola monna e le kgale a lwana, hobane a na le Modimo. Moratuwa wa ka, ha o tsotele hore na sikiela e se di ile ba baka e fatshe, wena ha o nka qeto hore ke batla morena Jesu, ka morena ka lebitso la Modimo ya lokileng, sikiela e tlo tla e fela. Ntate ke rapela sebete sa Dafita bophelong ba e mong le mong wa rona. Ntate ka lebitso la morena Jesu ke re hodima maemo ohle re tla re le sebete sa Dafita, sebete sa tumelo, matla a tumelo, bohale ba tumelo, ka lebitso la morena Jesu, ka lebitso la morena Jesu. Moratuwa wa ka, dumela Modimo, o tshepe na fela, o tlo bona ha o hlolela, o tlo bona ha o apesa lerato la hae. Mona monna eno ya bitswang Dafita o re le qaileo le tla ba jwalo ka tsona, o re monna eno wa Mofilisti eo wa leqai o se a ya ba jwalo ka tsona, hobane o nyedisa makgotla a Modimo o utlwana, o kwa bohloko ba hae. Monna ena o boulela tumelo ya hae, o boulela Modimo, o re Modimo o na le ntho eo a nketseditseng yona, ke hlotse tau le bere, ke di bolaile, mangau ha tla ke a bolaya, dintho tse hlaselang diphoofolo ke a di tshwara. O re ha konyana tau e se e tshwere ka maotwana, o na fitla ya a matha, a tla tshwara molomona wa yona, a o hule ya hlame tshwerise konyana e ntse e tsamaye. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe, sebete le bohale ba Dafita o re nkeke ka tlohela Modimo wa ka wa hakuwe, hobane Modimo wa ka ke a tseba wa utlwa, o re Modimo wa ka o tla nnehela ho nna, mme re tlo a kgaola hloho ya hao, ke tlo kgaola hloho ya hao, mme dinonyana tsa lehodimo di tla ja dinama tsa hao. Haleluya, haleluya, haleluya. Moratuwa wa ka, monna eno ya bitswang Dafita ke monna ya matla yo re ka ga ithutang dintho tse kgolo. Ho thwe jwale Dafita a kenya letsoho pantaneng ya hae, a ntsha lejwe le teng, a le betsa ka letjeketjane, mme a otla Mofilisti phatleng, lejwe la dikela phatleng ya hae, mme a wela fatshe ka sefahleho. Dafita a hlola Mofilisti jwalo ka letjeketjane le ka lejwe, a bolaya Mofilisti, a mo timetsa, mme ho se sabole letsohong la Dafita. Ebile Dafita o matha a ema ho Mofilisti, a nka sabole ya hae, a e shemola selateng sa yona, a mmolaya, a mo kgaola hloho ka yona. Bafilisti bohle ha ba bona hobane senatla sa bona se shwele, ba baleya. Haleluya. Banna bana ba tshepile monna eno. Dafita o ile fela ka lejwe, mme ka lebaka la gona na le Modimo, ho tona nkile majonyana mahlano fela boreledi, a nka le leng a mo tšikiletsa ka lona, ya ba le fihlalo o tla phatleng ebile dikela. Phatla ene kana ga re thata itile, ba ke ka lebaka la hobane Modimo na le Dafita, ya ba Modimo o mo fa ho nepa. O bona ga re na le Modimo re tlo dula re nepa. Sebete sa Dafita se lopolotse setjhaba sa Israele. Bafilisti bana ba ikutlwa, bana ba tshepile motho ya tla timela. Moratuwa wa ka, Bibele e bua mantswe ana bukeng ya moprofeta Jeremia, ho madimabe motho ya itshepelang nama, ho madimabe motho ya itshepelang motho e mong, ho lehlohonolo motho ya tshepile Modimo, hobane motho eo o tla fumana dikganolofatso tsa Jehova. Bafilisti bana ba tshepile senatla sa bona. Ke dumela hore bana ba se ba kgothetse, ba bile ba bone hore wa ba hlola, bile ba bone hore Maiseraele a santse a tlo inehela, hobane ha moneno a hlare ke nyedisa makgotla a lona. Banna bohle kaofela bana ba tjhetjhela morao ke letswalo, empa na mohla Dafita a fihlang, a re wena o tla o le motho o nna, a re wena o tla o tshwere lerumo le tsenene fela, nna ke tlo wena ke tshwere marumo, ke tla ka lebitso la Jehova wa makgotla yo o mo nyedisitseng. Ke tla ka lebitso la Jehova wa makgotla yo e le Modimo wa makgotla a Israele yo o mo nyedisitseng. A re ka jeno Modimo eo o tla o neela matsohong a ka, ke tla o bolaya. O bona moratuwa wa ka, ha ona ntho e ka re hlolang ha Modimo a le ho rona.
na motho a ka re etsa eng? Moratuwa wa ka re bahlodi ka Jesu Kriste ya re fa matla, ha hona letho le ka re hlolang. Sebete sa Dafita se le teng ka hare ho rona. Ha batho ba bua modimo hampe, ha re tshehe, ha re tshowe, re ba le sebete sa ho batho ba mo ntate o keke wa bua ka modimo wa ka jwalo, hobane ke modimo ya phelang, hobane ke modimo ya tletseng. Ha o tsotele hore ba o file mosebetsi ha kae, ha o ba fetokela ho wa ka modimo ya phelang, hobane bohle kaofela ba tlasa taolo ya modimo. Mme moratuwa wa ka, tseba hore modimo o na le rona. Bafilister bana ba tshepile Mofilister yona wa bona, ba tshepile Goliata, hore ha Goliata a ntse a le teng, re tlo dula re hlola Maiseraele a tlo re tshaba. Kganthe ka letsatsi le leng morena modimo o tla romella motho. Haeba wa bona moratuwa wa ka, o tla ithuta hore ha ga nako batho ba bangata modimo o tla nka motho a le mong a mo sebedisa molemong wa tlhonolofatso ya setjhaba kaofela. E le hore modimo a ka kgetha nna, modimo a ka kgetha wena hore a tlise tlholo, hore a tlise tshepo, hore o hlae botle ba hae ho motho e mong le mong ya mametseng. Moratuwa wa ka, mantsibeng a letsatsi la kasheno ke rapela ka lebitso la morena Jesu hore sebete sa Dafita, bohale ba Dafita bo ko bo kene ka ho rona. Moratuwa wa ka, ere ha o utlwa motho a nyedisa modimo, ho re Dafita o itse ntho ile ya bophahamisa, o kwa a tlala ka bohale, ke a moneno a hlaha a re ke nyedisa makgotla ohle a Israel, a go keke wa etsa jwalo wena o le qai. Modimo wa ka wa utlwa, mme o tla o nehela ho nna. Ke ka moo Dafita a tlotseng ka teng, ho thwe mo tsetetse ka sabole ya hae, a kgaola hlooho ya hae. Dafita e ba o hlotse jwalo, ho thwe banna ba na itseng ha ba bona hore motho enwa ho fedile ka yena, ya ba baleha kaofela. Ha re sheba taba ena ya Bafilister, e re ruta hore ha re a lokela re dipente ho motho a le mong, ha re a lokela hore re tshepe motho a le mong, hobane motho o na le manako e matla hae a felang, ho na le nako eo tse ba matla mo feta ba felang. Re lokela re tshepe modimo ya kgona ho ntsha motho. Haleluya. Monna ye mong ho thona se ka meletseng dilemo tse ka bang 38 kaofela, ho thwe ne ha batho ba fitla ba furuwa, ho no sa tsotele hore na batho ba tshwego ke eng, ba ba ikana bona ya fela tshwego ke sefuba, a ntse a kgona ho itsamaisa. Ho thwe monna ena sello sa ya Jesu a fihla ho yena, o re ha hona motho ya nthusang. Kganthe ka letsatsi lena o fumane thuso, ha sa hloka motho, ha sa hloka metsi, hobane thuso o e fumane. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe. Moratuwa wa ka, re fumana thuso ho tswa ho modimo. Modimo wa rona ke matla, modimo wa rona ke mohale wa bahale, o ya hlolela modimo wa rona, o ya matlafatsa modimo wa rona. Ke batla o dumela hore bo abuti ba Dafita itse ba mona a bolaile monna eo, ya ba se le ba le ka o iphapana eo, ena ke ngwana bo rona, bo mme le bo ntate, ena ke ngwaneso, ena ke morawa bo rona. Hobane motho yohle kaofela batho ba rata motho ya hlotseng. Empa ne re ko jwetse mona moratuwa wa ka, ha ke ya qetello o ka batla o qala kgwebo, e re ha o qala kgwebo ebe Goliata wa hlaha ka tsela ya ho tshosa, a re bona mo qalang kgwebo e kgolo haholo ya tla e tsebahalang, o be wa nyahama ha o tswele pele. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe. Empa ha ona le sebete sa Dafita, o kgwebo eo e ntse e le teng, le nna ke tla nne ke be teng, hobane ke hloma kgwebo ena ka lebitso la morena Jesu, mme ke tlo bona katleho e kgolo. Haleluya. Lebitso la morena Jesu ha le bokwe. Moratuwa wa ka e motla ratwang ke morena Jesu, haeba o re ha o tsamaya bophelong ba hao o bona dintho ba o tshosa, ha o amela morena Jesu ba o tlolapa, ba o tshosa moratuwa wa ka, etsa qeto, hobane modimo wa rona ke modimo o phelang, ke modimo a kekeng a re tloela, a keke ra swaba. Re tla dula re na le yena ka ho sa feleng. He bahlodi ka Jesu ya re fa matla. Dumela morena Jesu. Ho thwe Dafita a re, a bua mantsana a re, Tauli yona bere, mohlanka wa hao o di bolaile, mme Mofilister eo wa le qai, o se ya ba jwalo ka tsona, hobane o nyedisa makgotla a modimo a utlwang.
o nyedisa batla o tshwae manjana hore o nyedisa makgotla a modimo wa utlwa o nyedisa bana ba modimo o nyedisa bana ba modimo ya utlwa o nana go modimo ha utlwe ya ba monna eno o nka qeto eo yes e bohloko eo batho bohle bana ba tshwile ke ya gona ke dumela go batho bohle kaofela haya hona le ba sa bona gona hantle Dafita o yentse eng ba bone fela ha mo Filista sa wele ba ka pe mo utlwa hela ke wa modia fatshe ke nana botle kaofela ba morata ba o ebe ngwane no sebete sena o senka kae ba butia e kaofela ba thuthumela ke dumela ba butia bana ba ipromise ba ikwetse ka mahlo ha ba botsa gona ho etsa etse ba santse ba tlameha ba botsa batho ba bana ba shebile hore na Dafita o bolaile mo Filista yo jwang matla a Dafita bohale ba fita lebitso la morena Jesu ha le bokwe ke re rapela morena modimo ka jeno ka lebitso la morena Jesu hore morena modimo ya matla ohle ya bolokang batho bohle aka kena ka hare ho nna le wena a kenya bohale ba Dafita temana ena e reng ya ka hare ho lona o matla o feta lefatsheng e ke sebetse bophelong ba rona re tle re bona ha re phunyeletsa hobane phunyeletso e le hlakoreng la rona ha morena modimo ana le rona Dafita o nkile lejwe le leng a bolaya Goliata a bolaya sera sa Israel hobane o ile ka lebitso la morena Jesu moratuwa wa ka ke o kgothatsa ka lebitso la morena Jesu hore dintho tsohle tse neng di o hlola ho tloha ho letsatsi la ka jeno ke o kopa ka lebitso la morena Jesu hore re ya ho tsona ka lebitso la Jehova wa magotla lebitso leo la modimo ya lokileng lebitso leo la modimo ya tletseng kganya ke lebitso hara mabitso leo ka lona re tlang ho hlola leo ka lona re tlang ho matlafala hobane modimo wa rona o pela gone ka mehla moratuwa wa ka e motle ha re ke re batle sefahleho sa hae ha re ke re batle matla lebitso la morena Jesu hobane re tlo hlola ka yena Jesu o tlile hore re be le bophelo re bo bone ka o fetisisa mme re bahlodi ka Jesu Kriste ya re fa matla re bahlodi ka Jesu Kriste ya re matlafatsa moratuwa wa ka dintho tsohle tse neng di re hlola ka jeno re tlo qalella ho di hlola hobane morena Jesu o na le rona mme Jesu ya nang le rona ke mo matlafatsi ke mo sireletsi wa rona ke mo namoledi wa rona o tla re matlafatsa ka lerato la hae o tla re matlafatsa ka tshireletso ya hae hobane Jesu Kriste ke mo matlafatsi moratuwa wa ka morena modimo a ka re fe sebete sa Dafita Paulo le Silas ditlamong tsa bona ba ile ba gorisa modimo ho ntse o le jwalo ba apostola ha ba qeta ho shapua ba shapela ho bolela lentswe la morena Jesu ho bolela ka Jesu ya bolokang ba bua mantswe ana ba re na ho molemo hore go utlwe batho na le ho utlwa modimo ba re tla tswela pele ho bolela efangeli ena moapostola Paulo se a bua ka yena hore efangeli ke matla ho mang le mang ya dumelang hore efangeli ke matla ho ye molemo nya e tshwarang ka lebaka leo ha ke na dihlong tsa go e bolela hobane ke bolela matla moratuwa wa ka efangeli ke matla efangeli ke tokollo efangeli ke kganya efangeli ke tshireletseho efangeli ke matla ho ye molemo nya dumelang ha o dumela ka jeno ha o utlwa ka jeno modimo a ka fetola bophelo ba hao morena modimo a ka o khorisa matla a matjha ya ba o fetola o etsa ya lokeleha mantsibeng a letsatsi la ka jeno ha eba ko wena o utlwa lentswe la morena modimo hore ntate thulo khale ke o qala ke letswalo le nkgola ka jeno ke hloka ho ba sebete ke la ka batla ho amela morena Jesu matsatsi a pele mpana ka ho tlwa ke letswalo empana ka jeno ke batla ho ba sebete sa o face maemo ohle hore ke na le ditoro ke lekile ho etsa dikgwebo jwale letswalo le ya hana ke rata ho ba le sebete seo sa Dafita sebete sena moratuwa wa ka re se fumana fela ka ho amela morena Jesu le morena le moboloki le mophudisi wa maphelo a rona ha re amela morena Jesu bophelo ba rona bo ya fetoa re fetoa batho ba batjha re fetoa bahale ba ntwa re fetoa batho ba tletseng ka matla a modimo ho hlola dihloho tsohle tsa Satana morena Jesu
Jesu o re tlohong monna rona bohle ba tshubileng, tlohong monna rona bohle bo maemo ohle a lefatshe lena le hatellang, hobane nna ke tla le imolla, joko ya ka e bobebe, ba inkelang yona ba tla lokoloha. Haeba o re ntate Thulo ka jeno ke hloka ho amohela morena Jesu e le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka, ke kopa o ntsha le morao ka mantswe ana. E re morena Jesu Kriste kena ka hare ho pelo ya ka jeno ke o etsa morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba ka. Mfetole ntate, ntataisetse tseleng ya hao, o mmatlafatse ka lentswe la hao le ka kganya ya hao, ka lebaka la lebitso la morena Jesu. Moya o halalelang, moya wa morena Jesu Kriste ya lokileng, ke kopa o ntataise ho nepa ka mehla, ke kopa o tlatse ka re o nna sebete sa Dafita. Ka jeno morena Jesu Kriste wa ka ke bakela dibitsa ka tsohle, mme ke go fetoa sebopua se setjha. Ke kopa o ntshwarele tsona, ke kopa o ntlatse o ntlakurisise, ke kopa o hlakole lebitso la ka bukeng ya lefu, o le ngole bukeng ya bophelo. Ka jeno ke phatlalatsa ka molomo wa ka hore Jesu Kriste ke morena. Ka jeno ke dumela pelong ya ka hore morena Modimo mo tsositse bafung, ke dumela pelong ya ka hore morena Jesu wa phela, ebile ke Modimo, ke morena le moboloki wa bophelo ba ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. Morena wa ka ya lokileng, ntate a nang le matla ohle, ke rona bana re bana ba hao ka jeno re entse qeto ya ho amohela le morena le moboloki le mophedisi wa maphelo a rona. Me re rata ho amohela ka jeno, re kopa o sebetsane le maphelo a rona, o re fetole, o re matlafatse, o re fe bophelo bo botle bo botjha. Ntate ke kopa o nosetse peo jwale ye wetseng mobung o motle letsatsing la ka jeno ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen and amen. Morati wa ka o entse qeto e ntle ka jeno ka ho amohela morena Jesu Kriste e le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao. Me ke kopa o batle pela hao mo kereke e buang ka morena Jesu a le jwalo, kereke e ipapisitse le lentswe la Modimo, a Bible-based church. Esa o tshepiseng letho le tshwareyang, esa o tshepiseng mehlolo fela, ba ke o tshepisa go morena Jesu ha fihla o fetola pelo ya hao. Esa o tshepiseng letho le tshwareyang, ha se morena Jesu ya tshwarelang dibe. A o le haufinyana le gone mona moratuwa wa ka matamong ha Thetsane, ke kopa go memela go tlo sebeletsa le rona mona matamong ha Thetsane, the Great Tabernacle, sebeletso ya the Full Gospel Church of God. Boeteleng pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Lejakane, ke ke wa ikwahlaga go tla sebeletsa le gona wena moratuwa wa ka. Re bolela efangeli ya pako le tshwarelo ya dibi, efangeli ya tlheko le kgalalelo. Ke ka lebaka leo ka sebete sohle ke o memang kere tlo sebeletse le rona mona matamong ha Thetsane. O ka betso wa batla pela hao mo tshebeletso ya the Full Gospel Church of God tlasa boetapele ba ntate moruti Dr. Lejakane. Ha o fihla tshebeletso o fumana ke sebeletsa the Full Gospel Church of God Lesotho, o ba botsa gona le tlasa boetapele ba ntate moruti Dr. Lejakane. Ha o le jwalo kena mo ntse bo fihle sebakeng se nepahetseng. Tshebeletso ena the Full Gospel Church of God e teng Lesotho ka bophara. Morena Jesu Kriste a o etsa hantle, empa ne ka jeno moratuwa wa ka haeba o entse qeto ho amohela morena Jesu e le morena le moboloki le mophedisi wa bophelo ba hao, ke kopa o kene Facebook mo hona jwale o search Telang Thulo, search Telang Thulo ke lebitso la ka moo, o re ntate Thulo ka jeno ke kgethile go nka morena Jesu e le morena le mopholosi wa ka. Na ho hlahlama mo ke ho feng? Tsetsa jwalo he moratuwa wa ka morena Jesu a o etsa hantle, a o hlolele, a o sireletsa, a o baballe, a o boloke wena le bantlo ya hao. Entse qeto e ntle, mme ka jeno o tshwaretswe dibidibe tsa hao di tshwaretse, o fetohile sebopua se setjha. Mme ke rata hore ke re ho wena welcome and welcome to the kingdom of God. Mona teng moratuwa wa ka o ntse qeto ya bohlokwa bophelong ba hao, a golden decision ke yona o e entseng, mme leloko la hao lohle kaofela le fetohile. Bibele e re ha o se bone ya lokileng a tlohela di ditlolo tsa hae di sikila bohobe. Moratuwa o dumetse morena Jesu ya hlolang ya matla ohle, o tlo fumana thabo le siki tsene di sa fole bophelong ba hao di fodile ka lebitso la morena Jesu Kriste ya halalelang. Moratuwa wa ka letsatsing la ka jeno re ne re bua ka sebete sa Dafita, mme ke rapela ka lebitso la morena Jesu go sebete seo se tlale ka hare ho wena. Ke kopa re amaile tlhonolofatso mantswe ya letsatsi la ka jeno. Morena Jesu Kriste, Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang, o re hlohonolofatse mme o re boloke, o kgantse sefahleho sa hae mme o re hauhele, o re diretse sefahleho sa hae ho rona mme o re fe kgotso.
mohau wa morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo Ntate, kopano matshidiso le mea o halalelang di boloke mo le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la morena Jesu Kriste. Amen and amen. Hopola hle moratuwa wa ka hore o bohlokwa pela morena Jesu Kriste ya lokile. Tshepa Modimo, dumela Modimo, hobane o sontso o le ya hloseng. Tlala ka sebete ka jeno, ske bo wa dumela tlasa maemo a feng kapa ya feng, o be boemo kapa o dumelle batho ba nyedise Modimo wa hao, ba nyedise kereke yo o ikenang, ba nyedise matla a Jesu yo o modumetseng. Ska ba e dumella taba yo e ba sebete sa tafita o bola ke kgole ya ta ka lebaka la sebete se ka hare ho yena, mme maemong ohle ya bona ka lebitso la Jehova wa makgotla, mme o tla hlola. Lebitso la morena Jesu Kriste le be le wena le o bolo.